Begitu kenapa? Membuat aku Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, ku anggap belum seberapa. Kok berhenti? Tak sama bila dibandingkan. Lebih baik ku kecewa daripada ku merana hingga terluka. Karena pengobat cinta sungguh sangat mahal harganya. Halo. Sana menabur uang tapi hati Tenang. Ini anak sana jangan nyampur. Ini datang aja. Ini juga ke penggemarnya juga kan. Penggemar, penggemar baru di sini joget. Ini numpang dikit. Numpang, numpang. Situ penggemar kan semua juga. Hak Tapi penggemar. kan ini pekarangan gue. Ngabrak tapi. Apa? Siapa punya? Dia punya masalah tapi kan pekarangan gue. Kenapa? Ini tidur rumah gue, bukan tidur rumah lo. Kenapa nyetel Ini. Siapa yang kejak-kejak? Ngomong kali lu ya demen laki-laki. Eh, biarin lu bintang film ini. Sembarangan ngomong lo. Bujangnya perempuan. Bujangnya perempuan. Mickey Jet itu idola gua, men. Apaan? Ini jangan membuat contoh, ini jangan membuat contoh. Kenapa? Tibang begini doang pada ribut. Nanti bagaimana kalau udah pada waktunya di pentas? Nah. Tuh kan? Jangan. Orang deket-deket aja kagak boleh pakai cemburuan. Boleh, tapi bilang dulu dong. Bilang dulu, bilang dulu. Iki, bilang, ini kan lapangan. Ya. Lu mau bener-bener. Kayak lu make Z, lu mau ambil kayak make Z silakan. Tapi bilang dulu dong, hormatin gue yang punya rumah. Iya dong. Ya, ini kan cuma halaman doang, bukannya ke dalam. Situ Kalau ke kan- dalam boleh. Situ kan kagak bagi nasi. Ini juga depan rumah gue tau nggak? Ya, Nih, ya, ayo. dia ini gue suruh ngajak nginep juga. Nih. Gue pengen jodohin mesi engkar, tahu nggak mesi ini? Nenek, nenek. Eh, engkar mah kagak demen sama si Lele. demennya sama Nori. Bau bangga. Lah emang kagak lobang. Udah. Jangan ribut. Nah, sekarang begini. Ah, Maggie Jet namanya udah sampai kemari. Iya. Udah diterima sama Pak Amir. Pokoknya saya minta diurus dengan baik dah. Oh, jangan khawatir, jangan khawatir. Jangan kecewa seni ya. Awas lu ngelok-ngelok lu. Jangan suka merusak seni. Oh, ini. Bukan merusak seni, orang ikut aja kenapa sih joget nggak Joget boleh? yang jadi Benar, persoalan. Yang jogetnya suka bengkelai. Makanya kalau jangan joget. bengkelai duluan, Lu. jangan suara duluan. Weh, jangan cerewet. Nah. Kalau joget jangan suka minum minuman mabok dulu. Minum dulu sih. Yang minum siapa? Yang minum siapa? Dia mah nggak minum kalau di ngempang. Saya nggak minum. Jangan suka ini juga. Cuman saya numpang joget, Pak RT, masa nggak boleh? Saya kalau mau kenalan bikin daftar. Ini kelihatannya minum PLBK nih. Doyan makan apa sih? Ini doyan makan apa? Nanti kita kirimin makanan deh. Makan daun-daunan. Daun-daunan, Pak. Lu makan apa dari pagi kagak makan lu? Miki Miki apa? Miki apa? Kesukaannya apa, Yang? Awan lu diambil sama Bilangin, Miki sukanya apa? Karbit gitu. Lu jangan macem-macem ya. Lu macem-macem ya. Ngapain lu? Dia ada di wilayah gua. Ah! Jangan macem-macem ya. Udah Pak RT, yuk kita pulang Pak RT. Ini bang, ini tuntun. Lu mau monyet. Lagi juga begini, penggemar jadi penggemar mah boleh jangan pada Suka Udah, Leh, Leh. penyanyi boleh, Leh. penggemar boleh. Ini Leh. nenek-nenek bu tanah, lu juga udah tua. Eh, Jangan bernyempet-nyempet begitu. Kalau si Karni mah masih pantes. Enggak dong. Ayo, diem sini dah ya. Sini ya. Terima kasih Pak RT. Ya, Amir ya. Ya, Amir. Tenang, tenang aja. Ya, semua dah. Itu apa di belakang? Yang penting jangan bikin kecewa seni dah. Itu apa di belakang? Biasa, stempel daripada hilang, nyawa hilang. Ali, Ali, Ije, Iya. Terima kasih, terima kasih. Ali, jadi kurang 4.000 ya. Ali. Mat, Mat, Bang. tolongin nenek tulisin surat, Mat, Mat. Ah, nggak mau lagi keram nih ya. Mat tuh, bikinin nenek surat. Apa sih nih? Bikinin surat. Buat siapa? Lu mau tahu aja bikinin aja, nanti gua kasih tahu omongannya. Paling-paling buat ke sono minta dikirim kerja ke Arab, ye. Lu tahu lu Arab doang. Dia tenang banget lagi keramnya. Tangan keram bikin surat, ngapa sih Mat bang begitu? Gua juga kalau sekolah gua nggak nyuruh lu. Lagi nggak bisa juga kayak nyuruh-nyuruh pakai surat-suratan. Lah gua mau nyuratin kan ngapain kek? Gua mau buang apa lu? Pesek, pesek. Pesek, pesek, gua raka lu kata-katain orang tua mulu lu. Nih, ah. Lagi nggak konsen lah. Tibang bikin surat kan kagak konsen. Apa salahnya sih bikinnya sebentar? Lu pengen gupain? Hah? Hah? Pengen punya duit apa kagak lu? Pengen sih. Lah kalau pengen bikinin. Ini duitnya mana nih? Beres. Beres, beres. Berapa lu mau? Hah? Berapa lu mau? Ceban dah. Ceban. Kalau lu minta yang ada yang lagi itu, yang gedean, yang orang lagi tersenyum. Iya kan ceban. Bukan, Ceban berapa sih? Ceban temennya Cebin. Ceban 10. Dibilang aja 10, nggak mau pakai ceban-ceban. Lagi nenek kayak orang sarap. Di rumah pakai kacamata. Lu bilang aja jangan pakai kacamata, gua dikata sarap lu. Kenapa sih pakai kacamata? Gua kalau kagak pakai kacamata, rasanya kurang ganteng, kurang gaya. Mak, pakai kacamata merosot dulu, nggak ada ganjelannya sih di sini. Besok gua ganjel nih, gua batu. Kata-katain hidung gua melulu, gua ngajok ngerojolin lu, Ti. Iya, Mat, bener terang ya kalau pakai kacamata. Nggak terang. Gua lupa, bikinin tau. Kata-katanya, Mana? Nih, duit nih. Ini yang dari mana? Ya, Pokoknya beres. Coba dong belum jalan. Dokatnya seloku. Buru. Iya. Gen, Tangan lagi begini banget nih kurang fit. buruan. Ah, Sekarang, besok. Sekarang, Mak. ceban aja deh. Jadi noban. Ilaha illallah, noban. Noban. Gimana kalau goban? Goban. Gua nggak tawar lagi. Hah?